Tata Omochenu, nakoiraneirie ng'a mbuya mono ase omogaso oyo iga gwatenenire otasinda, omotari obwate emechando emoetanaine buna inche oyomo obo. Tata bw'amaabera, omoraai oo oikire aa, namanyete, enachire, enaigwa naminyoka, endoro mpara nteregete. Egere Nyasae one andore asiomerie omwana ore nyomba aria, ankonye ekerogo, tintageti besa, ankonye ekerogo, mosokerie, oterere omobaso, amanye rituko riaye. Nyasae omong'ete, namorerire, oikire emiaka emerongo etato, Naichoirie, naetananire, naikire odiyo, naonchokanire, tinanya konyora bokonyi bonde korwa ase eserekari. Omonene inde omochie omotaka, omwana bono iga 29, nanya korwa nonya ebisi nonya nentang'ani, ngochia gokora are form four. Omoraai namokwanerete, nkamoa efomu yaye. Ankonye echinkogora amaguta, akang'a elifu eyemo. Nyasae amosesenie. Nkairana, nkagenda ngasaba ribaga. Omonene mbuya mono, Tata one mbuya mono, omosesenie ase agotacha konya kogororoka. Timbwati ribaga nkomororera, nere nkorenda isiko. Tata bw'amaabera, omonguru ayio gwakorire iga iga, ogoteba ukitaka kubariki hakuna mwenye atasuia. Nyasae one, omonto tateba ng'a ng'a inche kiaeterete, Nyasae kweorogetie. Omonene osesenie enka eye, motari ntwancha ime. Gaki Omonene osesenie enka eye, onde taroromeka, onde taigwa bobe, onde tatwara kegocha kende, igena rinde ndisoe ime yaye. Omonene otenene enka eye ya Nyasae. Amatemo akere enchera onyabue, konya togonyera ase erieta ria Yeso, asokigwe meika ende yonsi katika jina ya Yeso. Morai tari gochora ng'a abana agochia, Omonene omoseseni. Tibagosoka basoka amo naye. Nyasae one atoinyore naintwe. Omonene mbuya mono. Gaki mbuya mono. Aye gwamotinyirie amariga, naende oigore chinchera chinde, nonya nabana bakorete bare ase chisukuru, nonya nabataranyora emeremo, gaki omoigorere chinchera. Korera tore abana nabwo ogosesenia, abana nabwo ebaraka. Mbuya mono Tata, obakwe naende oigwe obanene inse ase amabera a Kristo Omotoori. Amen. Ogosaba kw'ogotera igo omong'ina osabire. Na Nyasae nkoiraneria are amasabo aye. Naende Nyasae taigocha goika atare buna natara iga, inche na aye ninki Nyasae aye tokoiraneria amasabo aye. Ekero buna bono asabe ekerogo, Nyasae ogonkonya ewiki ende nyore omoretere, Nyasae tamoiranereti? Gose bono? Eh, otebire nabwate omwana. Omoremaru bw'enyomba. Obomaene? Naende nere akorenda. Konsabera more nyore elifu ishirini iga ishirini na tano mogorere ekerogo. Wiki ende togoika rituko buna eri ritaraika, nkamoretea. Nindegere kemokonye oye okoba omwana oye isiko naende omoire tari gwancha kwaye. Naki kabere mwanyara kobeka okoboko, naigwe buna asaba, naronya mbeke okoboko. Ase bono igo narire iga igo, neri ng'a ekerogo nkomorigeria inde. Abanto baminto, mbuya mono ase ogwesokia gochicha, na twasangire ase okoira esara enyeng'e.